Gawn ni y cyr yn gwlad. Os mae yna deilyngdod yma ym môr, ac o fwynhau gwres y gymeradwyeth a'r floedd hefyd yma yn y pafiliwn, fyddai rhywun yn tybio i fod yn enillydd poblogaidd. Dyna i chi wen mewn eiliad i'w thrysori, ac ambell i ddeigryn hefyd wedi'r gusan. Mae'n ddiwrnod i'w drysori eiliadau emosiynol i deulu, i gyfeillion hefyd. Yr archdderwydd Geraint Llifon yn naturiol ddydd ar fraint o gyhoeddi pwy yn union i wenyllydd coron neu steddfod genedlaethol Ynys Môn 2017. Dyna'r arwyddfa'r dyfrig a bifor. Mae e'n ŵr lleol o bentref Elim Ynys Môn. Mae ganddo atgofion, cofiwch, o ganu fel plentyn yn Eisteddfod Môn ym 1957. I rôl e heddi, ychydig yn wahanol. Geiriau o gyngor. Cyfle hefyd Ilon Gyfarch, y Pryfardd. Pryfardd coronog Eisteddfod Ynys Môn. Ela Cerigellgwm yn ôl i harfer sydd ar y fraint o wisgo'r clogyn, hardd a mysgwydder enillydd. Ela Cerigellgwm, meistres y gwisgodd yn sicrhau bod pob botwm yn ei le ar gyfer y daith hir i'r llwyfan, pan bydd y Pryfardd unwaith eto yn cael mwynhau'r gymeradwyeth yma yn y pafiliwn. Gan ddilyn yr arwyddfa'r felly i gyfeiliant y gymeradwyeth a'r gynulleidfa yma ym Modedern yn Ynys Môn ar ei thrad. Eiliadau i'w trysori, cafodd 34 o bryddestau cyflwyno, nifer o'r rheini yn rhagorol yn ôl y beirniad. Ond dyna fe, Elwyn Annie Janet Jews ddoth i'r brig, a'r pedwar enw yna yn cael eu cyfuno yn un yn yr enillydd yma. Y Pryfardd trwy eiriau'n rhoi ni ddarlun o'r rhyfel yn erbyn dementia. Fedrwch wedi ymlaen i fwynhau y bryddest, ond pwy yw Pryfardd coronog Eisteddfod Môn? Yr archdderwydd Geraint Llifon sydd ar fraint o gyhoeri hynny. Gewch chi gyd eistedd. A mae'n bleser i mi gael cyhoeddi. Mae... Lle ges i ffug enw mor wirion dwe? Mae nhw'n pobol go iawn nes i weithio efo nhw. Ydyn nhw hefyd. Ond wyt ti ddim yn un ohonyn nhw? Na. Reit, wel wan te. Mae'n bleser gyna i ddweud, mae Elwyn Annie Janet Jews ydi Gwion Halam.